Prochaine balise, on doit faire de la reco, donner des infos, mais si on peut la choper, on la chope. J'ai pas envie qu'on perde du temps. Oui, je suis satisfait. Donc là, on est le point bleu. Nous, on doit aller au point d'interrogation qui est ici. Donc en hauteur, c'est à peu près dans cette zone-là qui serait la valise. Actuellement, j'ai envoyé Boogie. Lui, il monte, il y a un sapin, il va aller à peu près dans ce sens-là. Il est parti là nous faire de la reco, nous ouvrir un peu le chemin parce qu'on a bien vu tous ensemble que ça faisait des énormes allers-retours ici. Rodia. Ah viens. Vas-y. Ok, bouge pas. Bouge pas, allonge-toi. Une minute. Ouais. On va monter tout doucement. Ouais. Et derrière nous. T'auras la possibilité de monter vers moi à ma droite, comme ça on pique à deux. Vas-y Ben. C'est qui? Je vais essayer d'aller chercher Boogie par là. Vas-y, vas-y. Toi, faut que tu me couvres à droite. Ouais. Impérativement. Ça marche? Attends. Bon, tu restes où t'es. Tu prends ta cover. Moi, je vais monter et chercher Boogie. Ouais, j'adore le risque. Parce que c'est notre conteneur. Parce que c'est notre conteneur et c'est pas notre projet. Oh putain. Il prend ton aspiration, il va te doubler. Allez hop. J'active le DRS. Ouais, il va nous attendre. Ouais, j'ai pas d'infos. Il y a des grues chez vous? Tout le monde. On va attaquer l'ennemi à la porte du fort. Voilà. On va y de front, les amis. Let's go. Vous êtes chaud? On va juste devoir passer par en bas. Sinon ça va risquer. Désolé, mais bon, c'est de la descente. Ouais, mais il faut monter de l'autre Faut côté. remonter après. Elle Ouais, est après, violente, hein. Après chaque descente, il y a une montée. Ouais. Position, position. En haut, en haut. Ouais, mais tu te feras voir. Oh non, oh non. Sont 3 en haut, 3 en haut, à votre gauche, à votre gauche. Tu peux te lever ou pas? Ouais, je peux. Vas-y. Attends. Vas-y là. Elle m'a bouché. Doucement. Ça plus du bord. Vous montez à copine, ça peut le faire. Oh. Ils sont où là? Elle est où la grue là? Derrière.
On est out. Grenade! Oh, on est tous morts. Ouais, bah ouais. Je vais dire quelque chose, hein. Vous êtes un putain de divertissement pour nous. Il y a un monde où c'est marrant, mais il y a un monde où je te déteste. Carrément. Tout le monde, Damien. T'es prêt? Non. Vive la Suisse libre. La Haute-Savoie aux Suisses. Tant Voilà. qu'on s'aime. Ouais, là il faut voir avec Réna qui était avec nous. Ce serait intéressant que vous avanciez en longeant la paroi, que nous on avance et qu'on soit déjà dans l'angle avant que vous y soyez vous. On va essayer de voir comment Comment ça descend pour rien? Bonjour. C'est quoi l'idée? Vous repartez le long là-bas? Non, non. L'objectif c'est d'aller sous le pont. Thomas à skip, il y a un sniper au bout là-bas. Contact À l'entrée principale. Marco, l'objectif c'est d'aller sous le pont pour rentrer dedans. Ok, d'accord. Et il se trouve là-bas? A priori, ouais. Ok. Contact? Ouais, vérifier, ça avance, on va se rejoindre là-bas les Je gars. reste sur les hauteurs pour couvrir ou... Non, normalement on a l'arena On aille aussi. là-bas. Ok. c'est comme ça, il y a 3 personnels qui sont sur l'étage supérieur. Ok, commandant de l'arena. Regarde, il y a des snipers, à skip, on a un nouveau spawn près de l'entrée. Oh putain, la baise. Bon courage, merci. Faites ce que vous voulez les gars en fait. Marco, garde la ligne, si tu vois que ça bouge, t'allumes. Nico, je donne le vide, il a rien arrêté. J'ai dit que t'es prêt pour que je t'expresse. Quand tu veux. Ça va être brutal, je vais t'emmener ici derrière les... Ah ouais, effectivement. Hein? Bilan, tu fais. On rush de l'autre côté, les gars. Allez, Il y a de l'action là-bas, c'est le moment. mais dis que tu peux y aller. Vas-y. Reste bien contenir. Voilà, c'est bien. Bravo, bien joué. Dernière chance, mon camarade. Les deux médics, vous bougez pas. Je vais extraire Coco. Il est encore là. Bien sûr qu'il est encore là. Oh merde, quel con! C'est pas grave. Oh, mais... Vas-y, prépare-toi. Ça fait plouf, non? Il a pas foiré? Et puis feu! Les infos? Allez, appuie le feu. Je regarde. Faut dire. Bon. Eh ben une belle merde. Putain, Bien joué, les gars. je te jure. Oh, je peux, hein. On est intouchable. Mais nique que ça, mais. Mais j'aimerais pas jouer, faudrait pas que je joue médic. Il m'a bité Mimol, tu peux lui dire ce soir. Ah, je dirais. Il récupère le scotch du BTP demain. Nicolas, il a été gentil, le bordelais, maintenant il récupère son scotch du... Ouais, il m'a enculé là. Une attaque. Ah, j'ai mal au genou, j'ai mal au genou. C'est mieux que ce soit quelqu'un d'autre qui soit médic. J'ai été gentil, t'as vu, j'ai fait secours populaire aujourd'hui. Demain, il se colle son scotch. Vous êtes chaud. Les gants mouillés, il a rien de mieux. Ça vient d'où?
Vas-y, on va le soigner. Ouais. Vas-y, on va faire un petit. C'est combien? Il en passe. J'ai pas de visu. Ouais, il y a 5 minutes. Fils de pute. Moi aussi. Derrière nous. Derrière nous. Comment?